Phuloni APHLC aro pen krung chingsai amei padopon. Pini Jangmi 25 arni Phuloni constituency keparlo Hemrongrang ahem along Phuloni APHLC aro ahin pen krungsai amei padopon. Laso amei along non kevangji MP kilik along kosonsi arleng ongdung pen kachepahaipon nangji lapen non ephrang kevangji kosonsi methang party chepangtangpon nangji pu alam sitame Phuloni aro APHLC amembers do-an atum chethan chimumpon. Lapen non kevangji MP kilik aphan arong arong dam pen lam chethan chepare kedamji aphan sitame non kevangji arni pen chengponpo lapen chesikponbomlo puta Phuloni APHLC aro ameiphu Dhoniram Timung ahin pen ningjepon. Phuloni pen Siva Bey, report TK News. Media aphan nelitum Phuloni constituency APHLC aro ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo. Lahenlo pini nelitum tarik 25 achiklo jonvang sitame Phuloni constituency executive amei padobom. Lason athaksi pini lethot sitame labangso atarik nangleroksi pini labangso executive abangke padoponlo. Lasi labangso executive along nelitum cheparaipon abang lahenlo, non parliament labangso election, labangso election koson pensi ilitum Phuloni constituency penta ongdung avote chepahaiji ma. Laso aputhaksi nelitum jasemet arsik krung pen abangke, arsik jit pen abangke chingvaiponlo. Lasi non nelitum a-PS tin kahumri lapji aphan abangsi la nikep ni 20 angbongsi patangponpo pusi pini labangso executive amei along pen abangke cherailo. Lapen labangso cherai ateng pen nelitum keklem kedampon abangke pini sitame labangso abangke cheparaiponlo lapen keklem kedam abangke ilitum CC pen pangchengponpo lapen ke branch a-level do lapen PS a-level do lapen ke nelitum dak constituency abutung do, women wing do lapen youth wing do, lake thom tiri atum abangke labangso program along abangke jasemet ardi doklong pen labangso PS wise a-tour program abangke pachunpon pamepo pu abangsi chesikponlo. Lapen ke kevangji MP election abangke ongdung avote pensi labangso Phuloni constituency angkang abangke lapen Karbi Anglong lapen NC Hills angkang sitame labangso APHLC akemang. Nelitum abangke la non tarik 1, 2 angbong pen pangchengponpo, continuous la jutjet tik abangke lason a-program abangke nelitum ke klemponpo. Lapen ke halaso PS along chingki chethan lapen ke ilitum chethan chimum halabangso amei si pamanponpo, lapen ke halabangso a-PS angkang along komane Congress a-party dolang, komane ASDC dolang, komane BJP adolang pulotangte halabangso PS alongsi mass joining abangke dengponbompo pusi pini labangso amei along abangke cheparaiponlo. Lapen ke neli kipu kangtung abangke lahenlo, pini Karbi Anglong lapen NC Hills angkangpi ilitum labangso Team Karbi Anglong matangte BJP atum kachari a-ot adur abangke pini abangke theklong pamelo. Ade kechengsi abangke latum abangke labangso poriborton amen pensi labangso athe en pensi labangso Karbi Anglong lapen NC Hills angkang sitame nangcharilo. Lapen pini arni abangke theklonglo. Labangso poriborton amen pen alanglitum abangke kelengkari si klemrong. Lapen ke non rong rup kedam atovar sitame theklonglo, kevak saide. Lapen kejun alang ave. Lapen ke heme jangre atum aphan sitame halabangso ahemso sitame pini anta pivangve. Lapen ke kedamtang labangso job card, job card amo sitame non abangke pavedet. Lapen ke non Orunodoi scheme enlo, labangso abangke BJP aphan kekroi, komat abangphu bangphi ma, halabangso bangphu bangphi aphansi labangso Orunodoi scheme ke pichot. Komane jongsi opposition lo pulotangte halabangso abangphu bangphi aphan abangke nangke opposition titi, cancel ponpo titi. Je neli kipuji abang lahenlo, je sorkar kachari ke komat apharman si chari. Ladak ke non BJP sorkar lo pulotangte Karbi Anglong atok ano arat, heme jangre arat aphansi labangso scheme kepipon nangpo. Tebonsitame party alam pini labangso keplak, keplek dokok abang pulotangte labangso sorkar ke kachari abang ke thekthedet asonlo. Lasi kachari a-ot avelo neli pudam pu abang ke. Lasi kevangji arni abang ke labangso BJP asorkar atum abang ke labangso MP election pen abang ke jasemet pet abang ke Karbi Anglong lapen NC Hills along abang ke remponvekpo pusi neli labangso media along pen abang ke ningje ingtung. Lapen ke MP election remlo pulotangte ladak Karbi Anglong pensi labangso BJP aphan ke kabidailo. Lapen ke ilitum Karbi Anglong atok ano arat sitame non abang ke labangso Sixth Schedule area apot, labangso Sixth Schedule aron ateng pensi labangso council chari nangji pu abangsi non rat atum abang ke kadokave ta hangjolo. Heme jangre kadokave sarpi sarpo aklim angpar riso ejang sitame. Lalo pulotangte kerem abang ke lake 100% lo pusi neli ke jongdam ingtung. Te la non kevangji apor ahut Phuloni constituency along lapuson thedung mass joining nanglitum padopon. Oh, ahoklo, laso abang nangkarju ke nanglitum. Kedamtang March achiklo tarik 26, labangso Langherang LP School kepathu aklam along nelitum mass joining a-program biponji pulo. Tebonsitame nelitum abang order hanglo ni 15 aphrang pen, halabangso order sitame SP DC atum abang nangpipe nang-cancel plot. Amatsi nelitum abang ke halabangso mass joining rally abang ke bilongledetlo. Lasi non nelitum puthot SP office lapen DC office damthubom order pa-en aphan. Tarik 11 arni jongsi labangso order long pulotangte puthot Phuloni constituency along, elong bak adim mesen adim langpo, halabangso along abang ke rat ongdung, labangso rat amei pi manangte mass joining rally kebiponji aphansi nelitum pini lethot sitame chingvaiponlo. Lapen ke halabangso amei along abang ke Congress, BJP lapen ASDC ongdung abang ke nelitum chingki chethanbomlo, halabangso amei along abang ke mass joining nangklem unpo lapen labangso party along nangchepa-okdunpo. Election abang ke chepahaiponpo pusi nelitum pini labangso amei along pen sitame ardi doklong pen chingvaiponlo. Karlitang Thong Teron lapen Karlitang Basapi Kropi alanglitum asopo Roverson Teron inutvet. Roverson Teron alangli achor amen Purnima Phangchopi, alanglitum asomar banghinilo. Roverson Teron achor Purnima Phangchopi aphan pherangke karju pen nangkachethakdun ke, kedamtang arni pen anta thangnat kechebohong acharvo ave. Alangli kedamtang tarik 13 arni hem pen barjui amat pini arni anta donra purijar chepho chero adim anta khobor che-en nangji adim an ke birta che-en laplo. Sitame alangli nahok ta kedo kedam adim chinine abang avedetlo. Lapen aphi methang arong vo Phongsa arong asar GB mate gaonbura aphan sitame khobor pidamlo. Lapen lapu rong asar aphan pherangke karju pen nangkethakdun ke lapu Roverson Teron achor pen birta nangpisi menmen vo Phongsa arong amekar do-an aphan birta chipisi chepangrumsi kiri ketarlipji aphan don mekar melar do-an aphan kepajirji aphansi hukum pilo. Sitame pini arni anta tebok tere alom an ke kiri nangji adim an ke riponbomlo. Sitame ketheklongji aphan ke asangtar thangnat angthek thekponlonglelang pusi vo Phongsa arong gaonbura Raj Teron ahin pen than pachinidun. Non abang ke ahem asor lapen rong asar gaonbura atum pen pherangke athengno nangkachiningridun ke, mapak amonit le theklong abang do, chini abang do aling sitame methang ahem along achor asomar lapen methang ahem arit kapachihumri longvekji pusi pherangke athengno rong asar lapen don mekar atum lapen ahem asor lapen donra puriar atum nangkachiningri alamthe nangchepaklangdun. Roverson Teron lake arta ningkan 30 an dolo. Lapen Roverson Teron bihek pen lapen non piso some endet penta alangli kedo kedam a-ot adur mesen pusi penang an atum chethanpon rinti. Lapen alangli hem pen barjui ahut pusitame alangli rideng sitame phone sitame ave. Lapen methang documents haihu sita cheponpe. Non abang ke konat tong kedo kedam lone amat hem asor lapen achor asomar atum puriar atum kedo kedam kachiri aduk dukpik hangjanglo, manghu mangham pensi dolo. Non abangke achor asomar atum abang kecho move kejun move pen mekkri meklang pensi do nanglo. Lasi majok le theklong abang aling sitame lathak ketok screen aphone number along manghu humri tha 6001599862 pusi kachiningri padikrim. Labangso alam aphuthak abangke nelitum kiri tarlip puno hodo abangke nahok tame ketheklong, kachini pu abang avelang. Tame nelitum ri ponbomlo, alangliphan longle tik abangke nelitum ri ponbomji. Chu hapta Bristi arni kangsam pensi kebarlo, arni sam baji 4 ra chitim lon pensi hem kenem ta. Amen koson ne? Robertson Teron. Arong ke? Arong Koilamati Bophongsa. Te nangtum pini hem isi pu chebohong chingchek koson do ma? Thang kechebohong chingchek ta ave, non aso dak ke. Alangli along phone do ma? Phone ta ave. Phone ta ave di. Adap si dam ma, arni sam si dam ma? Arni sam. Atarik ke tarik 13 arni kangsam. Nangthan kang ma, nani damji puson? Neliphan nangthan kang ke arphek kelang amim si nangthan tekang ma, hem pen damlong ke, Hukurbar adap ta. Pini tobe ajo gari along te dan isi nangli derchet bom ma neli ta. An bi tekang ma adap hajira barju. Te nangli men ke son ne? Purnima Phangchopi. Te la alangli ke pini kedamji adim nangthan kang ma? Nangthan tekang ke la arphek, ni along arphek nangkelang pen vang ke la than kanghongji pini ali pensi nangthan kang chot. Osomar abang ko-an ne nangtum? Osomar banghini. Te nanglitum ahin pen kopilo puji alangliphan? Alangli nahok le do tame amethang asomar, amethang achor hang chematha, jinso ra, prapjin te hem nangcherap aphan chuningri. Majok le theklong tame amethang hem along an alangphan kenep dun pen amethang hem an pavang ke aphan chuningri. Nangtum chini meme alangli konatsi kedamji pusi nangtum meme kamatha dun? Chininedetlo, arju anta arjulaplo, nangta chini thekthedet. Te nanglitum la adon rap hem anta arjulo ma birta? Arjulaplo, chepho-pavin param an ke. Alangli me kedam meme di ma nangtum ke khobor nanglo non ke, ha? Nangtum chini meme di. Chininedetlo, nangta ri anta arjulaplo, rong arong ta arjulaplo. Anke kedamtang Bristi pen pini an ke ko-an si nangdela, pini hopta isi seremlo? Pini an ke hopta isi ra nipli choklo. Atarik ke tarik 13 arni kangsam si dam, pini an ke 24 arni. Te labangso hem chevangvedet aphuthak nanglitum la methang arong agaonbura mate rong asar along nangtum birta pi-amlo ma? Rong asar along dam-iklo, adap si kedam-ik. Ate rong asar pisi labangso along nangpudun nangtum nangkedam? Rong asar atum nangpudun abang ke lapu ri nang khobor bom nang pusi pulo he. Ke phone WhatsApp along anta pilaplo, lapusi ri bomlo pusi nangthandun. Te non amat ke alangphan ke police station along sitame nangtum ke birta pipelang di? Pipelang.